N'eus ket na mar na marse emañ Nedeleg aze. An dra-se, ni ur gwi. Hag hiriv èl gwechall eo bet dalc'hmat en hor bro-ni èl e meur a vroioù all. Eo bet dalc'hmat e lâren an Nedeleg ur prantad dishañval doc'h ar prantadoù arall ag ar blez. Hag Pell zo, pell zo bras. D'un amzer n'eo ket un amzer a-vremañ, met un amzer ma oe den d'ar yer ha ne oe ket war d'un dud ker un amzer sorset zo bet, meher tud. D'un amzer-se e lâren e oe dija Nedeleg ur prantad a-feson, ur prantad kaer. Oh, kredañ e veze erc'h àr an douar. Nann, ne glaskan ket o lakaat da gredañ kement-se kar gouiet a ret din penaos ni Bretoned e vemp akourset da glevet kentoc'h da gaout kentoc'h glav hag avel pe amzer vrav met liesoc'h glav hag avel aveit erc'h da Nedeleg. Setu enta, d'an amzer-se e voe e chom e kornad Pleuwigner aze ur plac'h yaouank, merc'h ur c'houblad milinerian, milinerian pitaod a-walc'h. Ur verc'h yaouank e oa hini 20 vloaz bennak hag ur verc'h yaouank hag a oa disi, Loeiza 'vez bet Ha Loeiza, bravoc'h plac'h eviti ne oe ket er vro. Nann. Ha ne oe ket ivez plac'h hag e vez furoc'h eviti dre ar vro. Kavout ur si dezhi, ha me ar tud, an dra-se oe diaes. Ker a-fet korf, koulz hag a spered, a oe ur plac'h èl ne vez ket kavet bemdez. Afe ker brav chañj oe ma doe klasket tout ar paotred yaouank ur vro ober lez dezhi forcément ha tostaat dezhi ya met ur plac'h nann n'he doe ket lakaet dichañj gant hani ebet Ha surtout e faote dezhi chom ben lip. Lip d'ober ur per faote dezhi da basañ he yaouankiz betek c'hoar un nebeudeg bleiev. Ha neuze e tont de, de ma fier Nedeleg just a-walc'h, ar blez-se, ben, el ma lâren tuchant, e oe fall amzer. Glav, avel ha yen maleurus, yen. Ha da noz o doa nimp dolpet ba tout rac'h tud an ti da lâret eo ar vistr hag ar goskor aze, me oa Yann ha Matehed, doa nimp gavet en ti, nimp dolpet en ti dirak an Noueled, da gortoz un eur da vonet d'an iliz evit an overenn kreiznoz. Ha d'un eur lakaet, Chein ha kemeroù o leternev ha monet int en desped d'ar fall amzer. Met forzh mat, d'an amzer-se ne veze ket lesket un ti goulle mod-se hep den ebet, surtout da noz, oc'hpenn. Ha chomet e oa Loeiza da ouarn an ti èl ma vez bet lâret. Boa ket kalz a labour d'ober gwir eo diwall doc'h an tan hag ivez ba derc'hel tomm ar boued a vehe bet debret get an dud e tistroagn ag an iliz. Ha setu dibrez a-walc'h en em gaver plac'h yaouank. Ha se oe choukañ ivez ar ar bank pe an touz-koad oe bar an Noueled aze, korn an Noueled atav. Hag e sellet doc'h an tan aze oe e pasan e amzer. Ya. Daou, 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 daou. Oh, ben, unan bennak e skoagn doc'h an nor. Daou, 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 daou. Piv zo aze? Oh, me! Piv eo da tostañ d'an nor? Ha me, me piv 'ta? Me Joe, humanabl Loeiza. Job a Gornampont on-me. Ah ya, lâre-me, portier Job, met petra ret aze 'ta d'un eur-mañ? Ha petra ret aze dindan ar glav? Oh, just a-walc'h, e oan e fonnet en iliz evit an oferenn, met petra 'faotoc'h ken glevet on ha kement a anv en em treuzet on get an avel merker. Lakaet me da vonet en ti evit ma c'hellein tommañ ha kaset me gwrezet ganin trawalc'h ar wezh evit kemer ma hen en-dro ha monet pelloc'h a-raok arriv evit arriv a-raok ur fin. Ha eo eta krog, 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 divoraet an nor, digoret an nor, Hag ya, en tu all d'an nor àr an treuzoù e oa un den. Oh! Tres Job Korn-ar-Pont oa an anv ma faota peogwir ar c'hêr Job Korn-ar-Pont e oa ur c'hlaskour bara. Ha henañ oa gwisket a-walc'h èl ur c'hlaskour bara. Ur mell tok feultr ledan àr e benn hag ur pikol mantell en-dro dezhoñ hag al lein. betek en douar hag e kreñv maleürus. Oh, lâre-hi, met deit 'ta, deit int-ei, tostait d'an oaled, tostait d'an tan. Nimp do met, kemeret un tamm e gwrez ha vi getou hen goude. Hag an den e tont tre, e tosta d'an oaled, e azeñ e korn an oaled. Hag atav e chome geti benn pleget hag he mell man, he mell, ya, mantell, he mell vantell kentoc'h en-dro dezhoñ. Met lâret-hi, met tennet ho mantell 'ta. Oh papa, mat eo mod-se, mat eo mod-se. Ma ya, lâret-hi, ken n'helli ket chom reiñ da dardañ ganin, ken mod arall 'vi arrivo da vezañ en iliz. Oh, lâret-hi, merc'h, Oui, oui, un noz-mañ 'vez ter overenn lec'h-oc'h-lec'h, me dapo un tamm hag unan hag un tamm hag an aner all, setu unan, amzer ma soa. Hag atav, là, atav, atav, ya, faotoc'h kaout un dra bennak da zebriñ marse, un tamm ba... Nann, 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 merc'h, n'eo ket an dra-se tamm ebet. Oh, eh petra zo 'ta neuze? Ah ben, lâr-eñ. Noz Nedeleg eo hiriv. Ha setu 'm eus degaset un dra bennak din, ganin kentoc'h evit deoc'h. Oh, petra 'peus da werenn din 'ta? Oh, pa! Ne vo ket gwec'het, merc'h. Non, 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 ne vo ket gwec'het. Henoazh e vez profet an traoù. Setu. Ha eñ oa da tennañ a-zidan e vantell ur rummad botoù, botoù koad. Ha ha, memes support. Pas kalaver peseurt botoù koad. Botoù koad labouret, botoù koad siret, botoù koad hag a oa bet kizellet an diavez anezhe, bokedoù ha, ha, ha sineù, arouezioù, gwraet sur-walc'h e foñs ur c'hoad bennak. Botoù ken bras-se, Loeiza, n'en doa ket james gwelet. Na brav e oant! Met brav, brav, oc'hpenn brav! Hag e oa eta, hag o c'hemer, Ah, na skañv e oant! Oa ket tamm ebet ur botev labour, ken pounner lies-mat. Nann, ar re-mañ oa botev gwelet e koad prenn, skañv tout. Oh, lâren din dezhi, merc'h, soñjet, pegen brav e vo deoc'h monet da goroll aze pa arri war un dro amzer er pardonioù. Pegen skañv e vo deoc'h, pegen lijer a c'heller seial. Ah ya, ah ba gwir eo, ah gwir eo, ah ya, brav int ur sort job, brav eo ar botoù, ah met n'hellont ket o c'hemer ganeoc'h, diaou, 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 là, kemeret eo, merc'h, kemeret eo. O reiñ a ran deoc'h a galon vat. Sellet pegen brav int. C'hwi he, ya, monet d'un oferenn d'ur sul, pe d'o gosperev d'ur sul d'an derv, ha tout selaou ar baotred a vo warnoc'h, ha selaou ar merc'hed ivez, ar merc'hed a lâro, oh, na botoù brav a zo get ar plac'h-se memes tra. Ya, ya, gwir 'walc'h eo, gwir 'walc'h eo. Botoù bravoc'h n'em eus biskoazh gwelet. Afe Job, ya, met kemeret eo 'ta merc'h. Lakaet eo en ho treid. Lakaet eo en ho treid, añsiet eo ha c'hwi 'welo. Ah ya, ya. Ba klev 'ta Job, evit ober plijadur deoc'h, ya do añsi, met n'eo ket sur o c'hemer oh, oh, oh. Groeit 'ta, merc'h, groeit 'ta. Ben po int añsiet. Ah, ba, kred me, c'hwi hasay ganeoc'h, c'hwi o c'hemeray a galon vat. Ya, bon, ba, yann da ansi. Hag e oa da teurel e chochonev. Prest oa da lakaat he sret bar votez keton pa daou, daou, daou! Ah, unan bennak er-maez. An dud eo arru marse. Oh pa, lâre Job, non, n'eo ket achiv an overenn. Mais lesket an dra-se, non, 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 lakaet, gwisket ar botaou 'ta, gwisket ho potaou. Daou, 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 en-dro. Ah, non, ret eo dezhañ mont da welet memes tra. Ha eo eta tostaat d'an nor en-dro. Piv zo aze? Me Mais piv me? Ah, Marjeb, ho foazinez a zo aze. Ah ya, Marjeb, lâre-hi, mais petra zo 'ta d'un eur-mañ hag an noz? Ah, portier merc'h, un dra zo arriv ganin, n'haller ket kredañ. Marv eo an tan en ti. Marv eo an tan àr an oaled. Ur vugale em boa karget d'ober àr-dro hag ur vugale zo kousket hag o deus lesket an tan da vervel. Ha ma sud oa bremañ d'an iliz, ha peuzistroin e vo yen en ti, yen ar boued. Ha nag ur vizer, nag ur vizer, ret un tammig tan din. El-se c'hellañ huehañ an tan en-dro ar man welet. Oh, lâre, un den bara. Ac'hantoul. Non, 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 Ne zigoro ket dezhi, ne zigoro ket dezhi, ne zigoro ket dezhi. Sellet ho potev 'ta, gwisket ho potev ma lâr deoc'h, ui zigore goude, met gwisket ar botev ketañ. Oh là, ya, mais memes tra, ar voisinez zo aze, ar voisinez zo aze. Ha eo eta digor an nor. Hag ar voisinez e tont a-bar ganti botez da glac'h an tan. Ah! Ah, mais Louisa, mais unan bennak zo ganeoc'h bar an ti. Mais ya, Job Cornapon a zo arriv amañ just oa. Mais nous n'a ket mont kuit anon, lar meus-ton emañ, mais pas, pas, pas. Oh la Ah ya, hag rummad botoù brav a zo ganeoc'h aze. Mais ya, Job just oa neus kaset an dra-se din. Ah ya, la C'hwi gav ganeoc'h e vehe katab Job Cornopon da gas an dra-se deoc'h? Sellet doc'htañ 'ta merc'h! Hag Loeiza e troign e selaou davet korn an oaled. Ha neuze e welas e oe kouezhet mantell un den ha savet e dok. Hag a-lein e benn a oe daou gorn kerniel an diaoul. Ah, c'hwi zo c'hwi amañ, komper, gorteit! Sellet petra rank ho prof. Ha he oa da tapout ur rummad botoù. Daou! O strinkenn bratañ. Hag an den oa aet kuit. Ha e glev un taol e klevas trouz er-maez, trouz bouerioù, tud e tostaat, unan bennak e skoagn e dorn, e dreid kentoc'h dor, dor an treuzoù, pouset an nor, hag oa e sad hag e mamm hag o skourr an ti arriv en-dro. Ah, lâren dezhe, achiv eo an overenn ganeomp ma studiet er gêr. Ya, ma, mat e vo bremañ, ben en em dommet ha kemer un dra bennak divent. Petra zo, Louisa, 'ta? Petra zo ganeoc'h? Chener bout mais nann, là, moarvat eo on chomet tal an tan amañ, 'm eus morenet hag em eus huneet un dra bennak hag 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 ah ben ya, merc'hed yaouank ken Nedeleg. Ya, marse. Met ar pezh zo sur, adalek neuze, ne oe ket mui gwelet Loeiza he c'hoantaat kaout na brageris na enourioù. Amen.